¿Qué onda, gente? ¿Todo bien? Voy a hacer en este video, estoy acá en stream y me voy a poner a hacer un tier list de streamers en español que me pasó mi amiguito Dylan. Acá tenemos un montón de streamers que yo no conozco, a ver si no se me enojan todos. Y tenemos A top, ver, yo. buenísimo, bueno, medio, y no sé quién es. En no sé quién es van a ir muchos, porque no conozco muchísimos de acá. ¿Este es Roberto Dier? Pregunto, ¿eh? Esta Sí. carita. ¿Roberto Dier? Sí, ¿no? Vamos a empezar por los que más consumo. Los que más consumo, creo que Luego tenemos Pikity, consumo, tranca. No miro muchos streamers de Krunker. Pikity, consumo. Chelito, ¿Qué? consumo tranqui, Chelito, consumo buenísimo ahí. No hay ninguno que consuma el Sí. top, así que lo voy a poner ahí de Pikity y Chelito en el mismo. ¿Quién más? ¿Quién más? Psycho, para mí Psycho es bueno, pero no lo consumo. Bueno, pero no lo Bien. consumo. Bueno, pero no lo consumo. Hugos, no lo consumo, pero es bueno. No lo consumo, pero es bueno. Cheche, no lo consumo. Medio. Después, yo, este hijo de remil puta, último. Olvídate. No sé quién es. No lo conozco. Uy, Roberto, lo tengo en el top. Roberto consumo mucho, Roberto Dier. Uf, es God. ¿A quién más tenemos? A Fausti, bueno. Tranca, no consumo tanto Fausti, pero se sabe que es bueno. Yo conozco a uno ¿Quién? de que aparece así con todo el fondo negro y una carita nomás. Se llama Cucarla, creo. ¿Es Carla este? Sí lo conozco, pero no lo Claro, consumo. sí. Pongo medio, porque creo que es Oso. bueno, pero no consumo. A Poke no lo consumo. Nada, no lo consumo nada a Poke. A Risket, Risket es bueno. No consumo tanto Risket, pero ahí, es bueno. Buenardo. Venux, ¿Quién es este que dice 4K? ¿Alguno de ustedes sabe? 100 4K. Uf, no lo conozco Nati, no sé quién es. Él es Luis, supongo. No lo he visto nada. No lo he visto nada. Lo pongo porque no lo he visto nada. Pero lo conozco. Después, no conozco más. A este no sé quién es. Este no sé quién es. Este no sé quién es. Pero ¿quiénes son estos, Tampoco. boludo? Díganme nombres, a ver. El amarillo este con la estrella rojita. ¿Quién es? No sé quién es. ¿El lobo? ¿Saben quién es el lobo? Che, boludo, pero ustedes tampoco conocen a nadie. El Teo, el sapo tampoco, la mujer. ¿Este no es Carla? Es Carla. Y ahí el zorrito es Nicomatic. Nicomatic no lo conozco. O sea, lo conozco, pero no lo consumo, así que Y el segundo es Turino Tino. Turino Tino, no sé quién es. Esa es mi tier list, ahí está, desde el top, bueno, medio, y no sé quién es. Yo me pondría en el top, yo me pondría en el top. Yeah.